Нӕ афӕлгӕст мах дӕр райдайдзыстӕм ӕппӕты ахсджиагдӕр хабарӕй. Ныртӕккӕ тыхсын кӕны ӕгас дуне – коронавирус. Адӕмы стыр тас бацыд, кӕд йӕ зиан ахуыргӕндтӕ ӕмӕ специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыйбӕрц нӕу, уӕддӕр. Хи бахъахъхъӕныны ӕмӕ фыдбылызӕй бахизын ныртӕккӕ уӕлдай ахсджиаг у. Бӕлвырдӕй бӕрӕг у, Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтӕ кӕй нӕй, уый. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени снысан кодта сӕрмагонд телефоны номыр. Уымӕ дзурӕн ис, коронавирус цы бӕстӕты фӕзынд, уырдыгӕй ссӕугӕ адӕмӕн. Специалисттӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Къухтӕ хъӕуы арӕхдӕр хсын, ӕхсӕнадон бынӕттӕм та цӕуын, ма цӕуын ӕмӕ витаминтӕй хъӕздыг хӕринӕгтӕ хӕрын. Фыццаджыдӕр ӕхсӕнадон бынӕттӕм ӕмӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы рӕттӕм цыд фӕкъаддӕр кӕнын. Уыимӕ ма республикӕйӕ дӕр макуыдӕм цӕуын. Ӕхснырсӕджы миниуджытӕ кӕмӕ фӕзына, уыдон та дохтыры ӕххуыс райсой ӕмӕ ӕнӕмӕнг дзӕбӕхгӕнӕндонмӕ ӕрбацӕуой. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хъӕппӕрисӕй нысангонд ӕрцыд карантин. Каникултӕ райдыдтой ӕстдӕсӕмӕй дыууын ӕстӕм мартъимӕ. Дарддӕр дӕр нӕ хъус дардзыстӕм уавӕрмӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ архайдзыстӕм. Ӕмӕ кӕд адӕм хӕлоф кӕнынмӕ фесты, уӕддӕр хойрӕгтӕй нӕ республикӕйы дуканитӕ цух не ййафынц. Хъуыддаг ма уым ӕрцыд ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин фӕсидт уӕрӕсейӕгтӕм, цӕмӕй ӕнӕхъуаджы дуканитӕм ма бырсой. Уый хынцгӕйӕ нӕ уацхӕсджытӕ абон рацыдысты хойрӕгты дуканитӕм ӕмӕ сӕхӕдӕг федтой, цы уавӕр дзы ис, уый. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ дӕр ӕрфарстой, хойраг дуканиты фаг ис ӕви нӕ. Ӕз ӕрбацыдтӕн дуканимӕ хойрӕгтӕ ӕлхӕнынмӕ ӕмӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй полкӕтӕ, дуканийы полкӕтӕ цух не сты, алцыдӕр дзы ис ӕмӕ уый фӕдыл ӕз дӕр дӕн сабыр. Алкӕддӕр ацы дуканийы райсын халсартӕ, хӕринӕгтӕ ӕмӕ дзы ӕз ницы уынын хӕлойфагӕй ӕмӕ тӕссагӕй. Куыд уыди нӕ дукани Забава ӕмӕ иннӕ дуканиты дӕр афтӕ сты. Адӕм просто цӕуыл сӕхи стыхсын кодтой ӕмӕ цӕуыл хӕлоф кӕнынц, нӕ ӕмбарӕм. Дзидзайӕ, крупайӕ, хсыры хӕринагӕй алцыдӕр дзы куыд уыди, афтӕ дзы ис. Ӕз арӕх вӕййын ам, кӕмӕ фӕхъӕуы ӕрбацӕуын кӕнӕ ардӕм, кӕнӕ Оластейтӕнмӕ. Куысты фӕтк бонӕй-бонмӕ кӕй цыбыр кӕны, уый тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ парахат кӕнынц дзыллон информацион фӕрӕзты. Коронавирусы аххосӕй карантины сӕхгӕдтой Цӕгат Ирыстоны театртӕ, музейтӕ ӕмӕ чиныгдӕттӕ. Сӕ куыст ӕрлӕууыд, ахӕм фӕткӕвӕрд адӕргъвӕтин уыдзӕн апрелмӕ. Уынаффӕ рахастой Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады. Уым куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй спектакльтӕ ӕмӕ культурон мадзӕлттӕ аргъӕвтой. Кӕд сӕ рахӕсдзысты адӕмы рӕгъмӕ, уый бӕрӕг нӕу. Уӕдӕ спортивон мадзӕлттӕ дӕр хӕстӕгдӕр рӕстӕг адӕм нӕ фендзысты. Аразынц профилон мадзӕлттӕ, профилактикон мадзӕлттӕ, барынц кусджыты буары тӕвд истӕмӕй куы хъӕрзой, уӕд сӕ ӕрвитдзысты сӕ хӕдзӕрттӕм. Ахӕм мадзӕлттӕ ныртӕккӕ ӕххӕст кӕнынц алы ран дӕр. Зӕгъӕм, сӕрмагонд дезинфекци кӕнынц ӕхсӕнадон транспорт дӕр. Уый размӕ шофыртӕ сӕхӕдӕг ацӕуынц медицинон ӕркаст. Шофырӕн сбарынц йӕ туджы ӕлхъывдад ӕмӕ температурӕ. Автобусты хӕцӕнтӕ, руль ӕмӕ дуӕрттӕ ныссӕрфынц сӕрмагонд буаргъӕдтӕй. Пшолым хизын байдайӕм куыстмӕ, уӕдмӕ нӕм нӕ дохтыр алкӕдӕр проверкӕ кӕны, дезинфекцитӕ скӕнын байдайы автобустӕн. Мӕнӕ уӕд ауазын чат куыстмӕ. Сыгъдӕг кӕнӕм, мӕнӕ Сӕмӕй досӕй росубосу кӕнӕ чофтӕ автобусыл. Уӕлдай къӕрцхъусдӕр сты контролон уадзӕн пункты. Кӕд арӕнтӕ гуыдырӕй ӕрыхгӕдтой, уӕддӕр бынӕттон цӕрджытӕн фадат ис хӕдзармӕ раздӕхын. Ӕрмӕст уыдонмӕ кӕсдзӕн бирӕвӕрсыг медицинон ӕркаст. Рынчындӕттӕ нӕ республикӕйы цӕттӕ сты ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс бакӕнынмӕ. Скъолатӕн ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ сӕ фылдӕр карантины сӕхгӕдтой. Бӕлвырд у, дистанцион ахуырмӕ кӕй рахызтысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет, Хӕххон аграрон университет ӕмӕ Хӕххон металлургон институт. Дӕрддзӕф хуызы ахуырмӕ рахызтысты медицинон академийы дӕр. Практикон ахуыртӕ ма дзы цӕуынц, фӕлӕ иумӕйагӕй зӕгъӕн ис, ахуырадон фӕтк фӕсаууонмӕ фӕсаууон фӕткмӕ рахызт. Хуссар Ирыстоны университет куы райсӕм, уӕд. Кӕд карантины уый сӕхгӕдтой, уӕддӕр дистанцион ахуырмӕ рахизын нӕ хъавынц. Уый тыххӕй фехъусын кодта ахуыргӕнӕндоны разамынд. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ма дзы кусдзысты кӕцыдӕр административон хайӕдтӕ. Иумӕйагӕй куы дзурӕм, уӕд Хуссар Ирыстоны дӕр коронавирусы ныхмӕ аразынц ӕппӕт мадзӕлттӕ. Президент Бибылты Анатолий сӕмбырд кодта сӕрмагонд оперативон штаб. Ӕмбырды снысан кодтой сӕ куысты фӕтк. Уынаффӕ рахастой ӕстӕсӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕттӕ, уӕлӕмхасӕн ахуырады уагдӕттӕ ӕмӕ университет карантины сӕхгӕнын. Уыимӕ ма дзы ӕрдзырдтой канд коронавирусӕй фӕрынчын уӕвыны ныхмӕ нӕ, фӕлӕ ма грипп ӕмӕ ӕхснырсӕджы профилактикӕйыл. Ныртӕккӕ дзы специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ райдыдта дыккаг къӕпхӕн, ома адӕм та ногӕй ӕхснырсӕгӕй рынчынтӕ кӕнын райдыдтой. Афтӕ махмӕ дӕр фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды цӕгатирыстойнаг управлени цы мониторинг сарӕзта, уый равдыста, эпидемиологон уавӕр 2 процентӕй фылдӕр кӕй фӕци, уый.